sana pataya that never hả sao chứ nào làm này đi Pula làm sao cái đó nó tini bisi ketal nanti bagi kisah kok saya kena renai nang no tai sini short film nanti bagi kisah kok saya kena renai Pula ke sana yang sini short film nanti sini short film kisah norong nung nani bagai kisah lernai tahu kan noro kisah sini short film no nanya bagai kisah kalau gue congdi option là short film nanti sana nih maka tahu ke sana bisi ketal nanti bisi ketal to jatuh no bisi ketal kali kena jatuh no awang roksa lagi kena baksa kaba kisah neng lagi kena neng nai rong no hengkau bang saja go bahai neng neng gay bo kaham ke neng di pegi asakta neng di pegi neng ke neng gay bo mana apa tuh jar bisi ketal ni enjoy kaimung ke gari gura rok lama rok thutanya rok apa rok no nai kaham ke neng gay bo kaham ke gari gura rok kau jar no go thang maji tini bisi ketal belaikan bisi ketal tong tok ang buat ini bisi ketal ni bagai belaikan tong ke saka nengka ang rok saka ang mutai rok saka ang gora rok saka angka baksa kaba pikini rok salai kena naro baksa kaba gari rok box rok tamai masalai kena belaikan kapang kato ta kaya tong tok ke salai kena angka Teka isa jaga ang sana mangka sini bidu hungko to tabu kisah ler nanyo nung nani. Angka tau pono noro khalo goi tongdi nong bagai phanyai katal. Tabu seng khai jonggo. Kawa kisah boy logo apa ni bagai kisah sini bidu ler nanyo nung nani. Angka baksa ka to mia horo tong tok ke guri lai khana naro. Angka ang mia guri kha ba tiring bo nai kha ko nai kha orchestra rok nai kha angka ta ye goro bo nai kha andolok bai bo guri kha angka to belekan to khai kha bisi ketal ni bagai angka nor wa onte kheno tong tok khai kha na ne ang kha song kha apa hai angka bisi ketal ni bagai to tong no nanggo angka ang ta kisah kok sasin ne ko baksa ka to baca logoi tong tok ko guri khana baksa ka to gari goi tong tok khana guri khana angka ang batabo bahanya tai dolog bai tai srata tong guri na ni tongta tini horni 11 11:30 jara kaga kanang kaga pikini sana ni tongta dolog bai ka tini bai ko songka ta na rohna na ya tongmani angka tini kisah lai bidu khanya nei phaja ani tini story bani story na kisah sai kanarana tatono no angka to tabo kisah sikala buranong jakha tapon angka je ko angka ka diko bus kang maso nang kajang na ni jonggo angka ani bere ni para angka ke kota musrayo angka bongnengo thana mung angka ke kota Srinagar angka ani live ni ko bere angka to kisah kajang no waisa kajang tau ka ani bini lagi ni busa tonggo angka ka tapon ang busa ani busa ni song tabano apa aja ani live ni kok angka ka ba aja angka
taklay bisigo tawang video te kaisa short film ko film kolabo khanyan tongo ani first film hingka ta busulung naro motamoti nukbai khena busulung bonyo angkara emleng mani nukana no angka tabung ni next film mo hingka ka ta ani gunani lagi tongnai aba hai aja kaya ani mong kisa mani ko toto bumung no leisok khoni bumung nai tani film ni mong ka sai tok khoni nong khonai cha kan ro ba no goi mana na bo sa lai te ro no no sai tok film no bo angka mani bising go short film mo khai tong go agi ang pas short film khai man ka to thangsa tirparsa gurubo karo kisa bidu batha ko tongkang ka ni kisa thana ni laisuna ni aja kisa salo ngaka abagai ang aja go thana ni kona ni laisuna ni aba hai salo nei ngka jeng kaisa katal khai kata sin channel no channel ni mu to ko tabo kok sai tong ne channel no ko timuk film production ta ga ba hai ke ang jaga sal jago hnoi thangsa tirparsa grupo khailia timuk film production ang jeng chengsalai khaile kata angka sina timuk film production no subscribe khanya bo naro tapok di khaji like bo khaji comment bo suji bus kango video phai tongo kaham video boy mung khe kong nai hamza ka bono mangkha no film no short film no no mana ino ro bus kango ke Sini to tai sarap sa tongkang sana ni tong tai sya sa sin sa khatini awang phung ni simi samani minus bai ko munya sanai ngaka ta pon ta sa di hingka hong du zaka sai malia nga malai kana tong tha tabo tong lo tabo angka ani tabo bureni parau tong tha thang maya khap khatang cái dongang angka bo sahore jong thajing phono tang bo pro phanya bisi kata logo malai feya angka to bisi kata ba phai burung se bisi kata mula phain tang bo malai feya nai bono abai ke phun te cha ta angka ta ka sha mani ko thog bo phai chong go mani ko thong mang angka mani ko thora sa khanya mo sung ya short film na ko ta kisa gung na mang khanya mo sung ga go angka ta phono yang dar ta rok le hamjang mang hingka ke hamjang mong hingka ke bara ana mani ko thong mang khaji hino hingka ke norok ba bom te janing ja norok mani ko thog da hamjang na gunda pa da hamja o kisa comment rok norok sei sajita hingka ke sai manani gunda pat da hamza na mani ko thok khanya ni da hamza na hia tong da khanya ni hamza abo naro comment sika sa obo sai manan angka bisi katal jotono tong thoka tong bai di jotono tong thoka sa lai di nang lai di guri lai di masala di angka angbo masawana tong thogona tini tai sarasa tong hono tini asak jortanya kok sasin nong no very happy new year belai khana tong thotok new year jatana no khulumka asano ani ko